guys, welcome back to my channel. Ha'u naran Juliana, ba imi sira ne'ebé mak foun iha ne'e, bem-vindo mai ha'u-nia kanál. Ba imi sira ne'ebé mak sempre suporta, thank you so much. Vídeo ba ohin loron nian vídeo espesiál tanba ha'u sei bá hasoru kantór famozu ida ho naran Ivan Quirino husi Brazil. Nia hela iha Timor kleur tebes tiha ona, ha'u lakohi ko'alia barak kona-ba señór ne'e. Portantu, mai ita bá hasoru nia diretamente de'it. Nia sei hananu múzika Tetun ida ba imi hotu, so kontinua haree atu anima ita iha tempu susar ida-ne'e laran. So let's go. Olá belun sira, agora daudaun ha'u iha ona señór Ivan Quirino nia uma. Agradese tebetebes tanba bele konvida ha'u mai iha ne'e hodi dada lia uitoan ho señór no bele kanta múzika Tetun ba ha'u-nia kolega timoroan sira. Liuliu ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé maka gosta kanta mós, no gosta aprende atu oinsá hakerek múzika mós. Tanba señór iha esperiénsia barak ba iha área ida-ne'e nian. So ba imi sira ne'ebé mak interese oinsá atu hakerek múzika ka, atu aprende kanta ka, imi bele kontinua haree. So, mak ne'e de'it, ha'u lakohi ko'alia barak, ha'u hakarak se bele señór halo introdusaun barak ida kona-ba señór nia an lai. Obrigada. Obrigadu ba oportunidade, ba ha'u, amigu sira, kolega sira husi Timor-Leste, ha'u señór Ivan Quirino, ha'u iha ne'e, hela iha ne'e tempu barak ona, ha'u mai iha ne'e 2003, hela iha ne'e tinan 17, ha'u kontente tebes hela iha ne'e, hanesan timoroan, ha'u kontente, ha'u hakarak atu halo divulgasaun kona-ba ha'u-nia live, sábadu ida-ne'e, semana ne'e, tuku 9 kalan, ba mundu tomak, ha'u-nia primeiru live, no kolega mai bá halo prestijia, halo kontribuisaun, bá halo divulgasaun kona-ba ha'u-nia live. Obrigadu barak, ohin ha'u kanta ba kolega sira hotu husi Timor-Leste, ha'u hakerek surat ida, em homenagem ba timoroan hotu. Obrigadu barak. Ba timoroan sira hotu. Ha'u hakerek surat ida, ha'u haruka lori bá. Keta hatudu ema ida, keta hatudu ba mamá. Ha'u hakerek surat ida, ha'u haruka lori bá. Keta hatudu ema ida, keta hatudu ba mamá. Fila fali mai, mai haksolok ha'u. Se lae ha'u mate, sé mak hadomi ó. Fila fali mai, mai haksolok ha'u. Se lae ha'u mate, sé mak hadomi ó. Juramentu soko laran, ó keta dehan sai. Baku mate, baku moris, keta dehan sai. Juramentu soko laran, ó keta dehan sai. Baku mate, baku moris, ó keta dehan sai. Em língua português, volta e não vá mais, que tão contente estou. Se você morre, quem vai me dar amor? Volta e não vá mais, que tão contente estou. Se você morre, quem vai me dar amor? Viva Timor! Viva! Obrigadu ba oportunidade ba kanta ba ha'u-nia rai Timor-Leste. Juramento a gente guarda. gente guarda e não se fala mais. Esteja vivo, esteja morto, não se fala mais. Be la fali mai, mai haksolok ha'u. Se lae ha'u mate, sé mak hadomi ó? Oh, be la fali mai, ha'u haksolok ha'u. Se lae ha'u mate, sé mak hadomi ó? Se lae ha'u mate, sé mak hadomi ó? Uau! Obrigadu barak. Ha'u atu komesa karreira iha Brazíl 20 tahun lalu. Maibé ha'u bainhira mai Timor, ha'u mai bá servisu ho Nações Unidas, ha'u para uitoan. Depois, bainhira sai Ministériu Edukasaun, ha'u dedika de'it ba konsuladu. Entaun, ha'u iha tempu ba fila fali mai múzika nian. Múzika nian. Entaun, ha'u bá Mosambike, hanesan. Mosambike, ha'u hakarak haruka kumprimentus ba sira husi Mosambike. Sira husi Mosambike hela iha ne'e. Hanesan ha'u haruka kumprimentus ba sira husi Cabo Verde, Angola. Maibé Mosambike fó ba ha'u oportunidade boot liu. Ha'u famozu ona iha Mosambike, ha'u atu partisipa ona programa televizaun, kanais hotu, rádius, eventus. Parabéns. Entaun, depois ha'u halo lansamentus álbum iha internet, iha televizaun, rádiu. Maibé ha'u hanesan hakarak halo divulgasaun iha ne'e. Se iha oportunidade ba programa TV, GMT ou TVTL, ha'u atu agradese oportunidade. Hanesan, ha'u iha prontu ba halo show iha Brazíl, iha Mosambike, depois halo iha ne'e, maibé ho Covid-19, pandemia, ha'u labele, tenke hela uma laran, hein oportunidade ba fila ba halo karreira múzika fali. Entaun, ha'u kontente liu ho oportunidade ida-ne'e ita fó ba ha'u. Ha'u hakarak agradese, obrigadu barak ba oportunidade. Obrigadu ba kolega sira, timoroan sira, iha uma agora, iha servisu. Ha'u agradese oportunidade ba iha ne'e, ba kanta ba sira hotu. Obrigadu barak. Husu ita-nia apoiu ba tuir halo live iha Facebook. Sábadu, tuku 9 kalan. Obrigadu barak ba oportunidade.